Leɛlam Lezzayer yuli, iɛella s igenni, am ayyur lɛid ameqqran. Fransa iban-d lsas-is, amawal arwad-is atan tuli-tt i lqaɛa. Am ass-a, ad nemḥisef-is, ad neɛfes ful-is, ad nerr ttar ay aytma. D aqbayli s ubernus-is, netta seg uḥeltis ad d-iqqim di ccuka. Cibrutin ad iqleb jeddi-s, wa ad ibeggen iman-is, wa ad as-yini aql-i-n da. Lezzayer s arraw-is, ad ḥyun isem-is, ad ɛicen s lehna. Leɛlam Lezzayer yuli, iɛella s igenni, am ayyur lɛid ameqqran. Yettṛefrif yerra tili. Subḥanak ya ɛḍim ccan. Deg tiram yezrin, nedla-t ar yiwen yeddren tiram yuɛren deg lawan n tegrawla n Lezzayer. Aya, gar 1954 ar 1962. Mi ara imuqel walbeɛḍ kan akka, ad d-yini akka i d-tella, akka i tt-id-nufa. Gar tiram-nni, tuget i yesɛeddan ẓḍiḥ d temḥeqranit n Fransa. Ɣas di lawan-ata nettwali-t aya amzun d nutni i d imḥaddiyen-nneɣ. Settuyen yemdanen seg besṭaḥ ar imeqqranen, mačči awessur n tnudda, widak yeṭṭfen ameḥbak gar ifassen-nsen, anda sen-yehwa ḥebbken. Maca llan wid yecfan ur ttunayen, llant tyemmatin ijerḥen ur ttunt idammen d imeṭṭawen i d-yemmaren. Ma nmuqlet lawan-ata, kra yellan yettwaxdem i wakken idammen yemmaren ad uɣalen amzun d ssɛaya yettnuzun neɣ ara d-aɣen. Wid yefkan tarwiḥt-nsen mmuten f Lezzayer. Fkan idim, fkan lǧehd, fkan tudert ara yettwagezmen. Di lawanat-nni, lemmer nessuter yal yiwen d acu ara d-yawi neɣ ara d-yerbeḥ sya d afella, ur cukkteɣ d adrim, d apansyu, neɣ d ayen i tt-iseḍfaren. Tilelli ur tesɛi tilisa, ama deg tmeslayt, ama gar tuffɣa d ukeččum, tudert n yal ass. Tuččit tga i wakken yiwen ad yidir kan. Ur nettidir ara i wakken ad nečč, nsett i wakken ad nidir. Ddren tiram yuɛren, tiram n temḥeqranit, tiram n tuksiwin n sser. Deg 62, Lezzayer tuɣal-d. Ar wanda d-tuɣal? Amek i d-tuɣal? S anda i d-tuɣal? Seg lawan-nni ar lawan-a, anda d-tessaweḍ? Anda i d-teggra tarwa-s? Seg lawan-nni, init-iyi-d amek yella lawan iseggasen n 40, imi tuget d tarwa izdayriyen i yeddan nnuɣen Lalman, s wudem n wanwa wa? Taggara, anwa ur necfa i wayen i d-yeḍran deg taluft n 45? Ma yettmeslay yiwen, ta ad d-tesnunnut ta. Ma iger iman-is yiwen deg tallit-nni ar tallit-a, anwa udem fi neddat si zik ar ass-a? Nesla-t-id yakan i umeslay n Mass Brayek Meṣṭafa, win i ɣ-d-yewwin f gma-s tenɣa Fransa tanudda n 23 iseggasen. Di tallit-nni, ur ssugten ara wid yeɣran nnig n tarwa n lumna d lqeyyad, wid i iqerben tama n Fransa. Muḥend Waɛmer Ubrahem, ṛṛeḥma Ṛebbi fell-as, tanudda n 21 iseggasen, yufa-d iman-is s ugerdas ingénieur. Imawlan-is, wid s-ittilin, si tiremt, walan lferḥ i d-yersan s amnar. Si tiremt, Muḥend Waɛmer i terza tegzi d lebɣi n tlelli deg wallaɣ-is, yefren abrid seg iberdan yuɛren. Win ara yenǧer, netta d tuget i t-yecban. Iwakken Lezzayer n wass-a ur d-teggray seddaw n leḥkem amesbaṭli n wa yebɣu yili. Lmeḥna-yak ar d as-necfu, kul wa as-nerr di lqiṣaṣ. A yemma, ṣber ur ttru, seg wul ur qeṭṭeɛ layas. Am ass-a ar d ad nejbu, ncallah ma yella d uɛessas. Hder rnu, Lezzayer ar tt-id-neḥyu. Mass Meṣṭafa Ubrahem, s wul ẓẓayen, yewwi-yaɣ ɣer ismektiyen d iḥulfuyen n lawanat-nni. Imi deg taddart-nni-nsen dɣa, gar Tewrirt n At Ḥend Waɛmer d tqerrabt i d-yezgan tama-s, tuget d idammen i yemmaren. I usmekti kan akka, deg lǧameɛ n Lqern, mmaren idammen n Mhenni, n Lmulud, syin, idammen n Muḥend Ṣṣɣir d Urezqi, d Lḥusin, win wumi qqaren Muḥend Ṣṣaleḥ. Sseḍfer ma tesḍefrem. Ur llin deg sin neɣ deg 10. S icewwiqen neɣ s nnacidat, Mass Meṣṭafa Ubrahem yewwi-yaɣ u mazal aɣ-yawi ar lawanat ur yezmir wallaɣ neɣ umdan ad yettu. Liwa ma yella yiwen yekker-d seg wid inekkren ansa d-yefrari. Ya lmusebli neɣ idurar d timucrin. A yemma hayyi yawen hayyi taru s agras. A lkunvwa tettraǧu-yi ay teskurti ɣer Tunes. Aṭas i nečča nezha tura d nnuba uḥewwas. Ya lmusebli neɣ idurar d timucrin. A yemma hayyi yawen hayyi tara lbista. A yemma heyyi, awen heyyi tara lbista. A lkunvwa ttraǧu-yi, ay teskurti ɣer lgira. Aṭas i nečča nezha tura d nnuba lmeḥna. Lmus bli neɣ idurar d timucarin. Amek i t-id-tjemɛeḍ tura isefra-yi? Ar dadda. Dadda-k Waɛmer, ar dadda Waɛmer, Allah yerḥem. Neqqim 3 yyam, neqqim nekk yid-s, nettqeṣṣir. Netta, mi d-ffɣeɣ deg lḥebs, yesla meskin deg udrar i yella, yesla belli ttwaṭṭfeɣ ɣer lḥebs, yeṭṭef-d iḥewwes-d. Iḥewwes-d ar da, yufa-yi-d ffɣeɣ-d deg lḥebs. Alors neqqim, yeqqim, yewwi-d la permission 3 yyam. Yettawi-yi-d nnacidat. Alors nnacidat-agi, yettḥibbi-yi meskin. Netta ur yesɛi laman d yiwen. Yenna-d ur umineɣ baba, ur umineɣ dadda, ur umineɣ yiwen, yenna-d d kečč i yumneɣ. Yenna-d tu es le seul i yumneɣ. Eh ben, tiɣimit yesɛa d yid-i. Ma yella kra d nekk i d-isfiqiden ad ṭṭileɣ ma ulaḥ d lɛesker neɣ llan. Deg wanida i t-nɣan? Nɣan-t deg Ukeffadu, qrib lɣaba. Nnig Tegruǧa. Yiwen ubrid ḥebsen-aɣ lɛesker dayen kid-s. Deg uzal azaylal. Netta, iḥma lḥal, uliɣ deg uskaliyi. Uliɣ deg uskaliyi, ṭṭalaɛ-d ar din ar urẓu. Ula ṭṭfen akk tizemrin n lɛesker. Qqleɣ ɣur-s, nniɣ-as a dadda nettwaṭṭef. Netta s ara yeffeɣ ur yettruḥ. Ad yeffeɣ s ufella ẓran-t-id, ad yeffeɣ s wadda ẓran-t-id. Yenna-d ma lsiɣ llebsa n lxalat, yenna-d baneɣ d aɛsekri. Yekker-d meskin, kun yesɛa abasan deg ufrag. Neggarez-it deg-s. Yenna-d meskin, yenna-d ha-tt-a tḥerrast. Yefka-yi taḥerrast, ad yeɛfu Rebbi fell-as. Netta yeṭṭef taḥerrast yerna la mitraillette. Nuli ar la terrasse. Neqqim nekk seg la terrasse. Ad d-iruḥ baba. Nṭalli deg imecqiqen akka, yettlajurun deg lɛesker, yettferrij deg-sen. Yenna-d meskin, yenna-d ḥader ad d-ngugur. Yenna-d ḥader ad d-ngugur. Yenna-d ma yella txedmeḍ un faux geste, ad d-ɣlin f taddart ad t-nɣen akkit. Yenna-d nekkni ad nemmet neɣ ad nidir. Yenna-d donc, yenna-d ad nxemmem f taddart. Ad d-iruḥ baba, ad s-yini a Muɛad Waɛmer ad tkecmeḍ ar urmuj, atan urmuj dayi. Ad d-truḥ yemma, ayya a Muɛad Waɛmer, ad k-ihdu Rebbi, yenna-as aḥeqq Rebbi, ur mmuteɣ zdaxel urmuj. Netta lxuf i yugad. Balak deg teswiɛt-nni, llan widak iqqaren i lwaldin-nsen, rret-d dderya-nwen, nefka-yawen lɛahed belli ur kent-nneqq ara. Ad tafeḍ d ayen i ixemmem. Yenna-d meskin, yenna-d yiwen ur t-umineɣ ḥaca keččini. Neqqim imir din nɛuss. Yeɛni yefka-d Rebbi lkuraǧ deg sin yid-neɣ. Netta yeṭṭef la mitraillette. La mitraillette-nni, sin iqejjaren, cfiɣ ar iḍ-a fell-as. Tesɛa sin iqejjaren, ccɣel fusil mitrailleur. Yerna yiwet teḥres, nekk ṭṭfeɣ taḥrast. Yenna-d ma kecmen-d, yenna-d ad nneɣ deg-sen, ad neslek neɣ ad nemmet. Qqimen din almi ɛyan, ṭṭfen tizemrin, xedmen akka, ṭṭfen abrid-nsen, ruḥen. Beddeɣ ṭṭaleɣ kan ibu, beddeɣ ṭṭaleɣ kan ibu, beddeɣ ṭṭaleɣ kan ibu. Abrid yeččur d ikumya, abrid yeččur d ikumya, abrid yeččur d ikumya. Ay aytma fket-iyi ttesriḥ ad ẓreɣ baba d yemma. Imi yewweḍ ɣer wexxam baba yekres tawenza, baba yekres tawenza. A mmi ur bɣiɣ ara mi teddiḍ hors la loi. A mmi ur bɣiɣ ara mi teddiḍ hors la loi. A baba ad dduɣ yid-sen d widak i d aytma, d widak i d aytma. Amɣar yeffeɣ deg uqeddur, yewwi-d ubrid ɣer tala. Iluɛa-yas-d deg tewwurt yemma-s Ɛli, yelbeṭ rayiti laksida. Yecɛalen trisiti yuɣal-asen d lyeṭna. Ay amɣar anda-t mmi-k, mmi ččiɣ deg tesga, mmi ččiɣ deg tesga. Imi d-ruḥeɣ ɣer ɣur-wen yerwel yedded li fi llaka. I kemm a yemma tamɣart acḥal tesɛiḍ d dderya, acḥal tesɛiḍ d dderya. Imeẓyanen ɣur-i sin, ameqqran ur sɛiɣ ara. Ruḥet a lɛesker ma truḥem ɣur-i lbaḍnat umɣar-a, ɣur-i lbaḍnat umɣar-a. Iwwi-t ar yeɣẓer yezla-t, idammen uzzlen am terga. Rebbi ad kem-iṣebber a yemma deg umɣar-nni n baba. A mmi imi d kečč telliḍ amzun ur ḍrint ara. Zemreɣ ad k-d-iniɣ à la fin, les années 61, 62, la fin, zemreɣ ad k-d-iniɣ c'est grâce i tmeṭṭut n Lezzayer. D nettat i ikemmlen d waytmaten-nneɣ i yellan deg udrar, i ikemmlen amecwar d yid-s almi i tefra lgirra. D nutenti i d-ittawin lma, i yeskaren lmakla, nutenti i d-ittawin lexbarat, nutenti i kra yellan d nutenti i t-id-ittawin. Meslay-d kra amek i d-tella dayi ɣur-wen. Anti tiyin i ibedden, anti tiyi i ixedmen? Llant dayi, tella lǧida-nneɣ, ad iɛfu Rebbi fell-as. Lǧida n Ɛmara, neɣ i s-neqqar, si Brakci lǧida. Tella meskint texdem almi d taggara teffeɣ git. Teffeɣ, temmut ur tesɛi la pension la walu. Tella Laḥwa. Laḥwa daɣen texdem meskint, ad iɛfu Rebbi fell-as. Zemreɣ ad k-d-iniɣ xedmen akk dayi deg taddart. Xedmen akk, mi gar waṭas d ciṭuḥ. Ṣeḥra At Ɛli, ad iɛfu Rebbi fell-as, yella gma-s iblisi, Ṭaher At Ɛli. Eh ben, yettili deg uxxam-is, terba-t meskint, almi d asmi yemmut, wwin-t-id ar dayini, ar Wulmuten meṭlen-t. Nutni, netta Ṭaher At Ɛli, wanisa-t? Uwrir. Mačči n At Ɛli n dayi? Non, non, Uwrir, Lejdaneq. D amjahed. Racid At Ɛli, meslay-d ciṭuḥ fell-as. Racid d argaz lɛali, Racid nemyussan nekk-is deg lweqt-nni n tura, kul leɛca nettemyiger nekk yid-s. Mačči ḥaca Racid, caḍen lmujahidin aṭas di nettemyiger deg leɛca, neɛya nekkat-itt alma d ṣṣbeḥ. Ila Ferḥat, Ferḥat-nneɣ, Lḥamid Uɣili, Muɛli Ɛid Umaziɣ, Yidir Umaziɣ, Lḥusin Lpari, ad iɛfu Rebbi fell-as, Arab Ubraham, illa Sliman At Usliman, Lḥaǧ Sliman, illa Lbacir Usedduqi, ad iɛfu Rebbi fell-as, illa Buzid Ubuheddu, ad iɛfu Rebbi fell-as, wayi daɣenni. Wiyini nettemyiger presque kul leɛca, illa Crif Uqasi. Wiyini Crif Uqasi, wanisa-t? Mḍiben. Nettemyiger. Wanda i yemmut? Crif Uqasi yemmut mi tefra. Eh ben, yella gma-s, dadda-s nɣan-t, yella collecteur de fonds. Qasi At Qasi. Nɣan-t d amezwaru. Après, nɣan Mḥend. Mḥend yemmut netta d win atan d Ɛmiruc, Allah yerḥmu. Yetteddu d Ɛmiruc. Illa Crif, Crif iqqim almi tefra. Iqqim mi tefra, aṭas i yerna, aba gezmen-as aqjar-is meskin, yesɛa la gangrène, yeqqel yemmut. Llan sin wayetma-s d les cousins-ines daɣenni, illa Ḥend Uqasi, illa Lhacem Uqasi. Wiyini ffɣen ar udrar merra. Llant daɣen lxalat, snat deg Ḍiban, tidak-nni ffɣent ar udrar, tella Atuc Lwiza, Atuc Lwiza i yemma-s tarumit, qqaren-as Madame Atuc. Temmut neɣ tella? Tella. Tella Riḍa. Temyager-tt-id taggara lgira? Myagreɣ-d ṣafi waḥid n 10 snin, neɣ 15 n sna, myagreɣ yid-s. Deg imir ur ttemyagreɣ yid-s. Tinna teffeɣ ar udrar, yenna-d dadda, yenna-d imar ad tjelleb, yenna-d am lastik. Baba-s nɣan-t lɛesker, gma-s nɣan-t lɛesker, Crif. Madame Atouche-ayi truḥ meskint ar lkazirna, tuweḍ ar din teɣli f lɛesker-nni, ass-a la race, les bandes salauds, tkumaṣi din meskint fell-asen dinna. Tella tif Ḍrifa daɣen, Ḍrifa At Yeḥya. Snat lxalat i yulin deg iḍiban ar Snat lxalat i yulin llant ar udrar. Ar udrar. Lsant llebsa n Lsant llebsa militaire. Ma yella d tinatan temmut, Ḍrifa temmut. Ḍrifa temmut, ma yella d tinatan tella ar iḍ-a. A yemma ɛzizen ur ttru, ma d ṭṭar am t-id-rreɣ. A yemma ɛzizen ur ttru, ma d ṭṭar am t-id-rreɣ. D lɛezza hder rnu, d ajendi aql-i ɛusseɣ. Deg udrar la ttnaḍaḥeɣ. Deg wayen i neṭṭalay, deg wayen iḍerrun, deg wayen iḍerrun, deg wayen ineqqen, deg cceɛb, deg lmusebli, deg lmujahidin, acḥal, yeɛni, deg wayen iḍerrun akkit, ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ, inɣ-as ass-agi, ur yi-d-ittaf ara leɛca wass. Muḥal ay d-yaf leɛca wass. Deg wasmi, yeɛni, tella lgirra, ur umineɣ ara belli ka yi-d-taf leɛca wass. Ayweq i yumneɣ, i ḍemɛeɣ ciṭuḥ asmi kecmeɣ lḥebs. Asmi kecmeɣ lḥebs, ɛeddaɣ ɣer tribunal Berday. Asmi ɛeddaɣ ɣer tribunal, tura ẓriɣ deg lḥebs kan ara iliɣ, ḥaca ma tefra. Hada. Anejmuɛ i d-illan deg Ḍiban, asfi jemɛen aṭas n medden, ǧǧan-ten dinna am lmal. 3 yyam i ɣ-ṭṭfen dinna deg Ḍiban. Telliḍ dinna? Iḍ azal. Iḍ azal, 3 yyam i ɣ-ṭṭfen dinna deg Ḍiban. Din i lliɣ. Deg wacḥal yid-wen à peu près? Anda i d-rriɣ, jemɛen Ḍiban, Tawrirt, Mezgug, Tizi, tudrin-nni merra sdukkeln-aɣ ɣer dinna. Llan wid ur d-serrḥen ara deg lweqt-nni deg widak, neɣ xaṭi? Llan widak msakit wwin-ten ur d-banen ara. Llan widak yewwin ur d-banen ara. Illa Lbacir Aḥeddad, ad iɛfu Rebbi fell-as, c'est inconnu, ur d-iban ara ar ass-a. Illa Mɛemẓa. Amyar Muḥend, win ameskin gren-ten, lbir i t-gren. Lbir dihin deg Tmezɣra. Lbir-ayi n Tmezɣra, teẓriḍ-t-id kečči? Ala, ur t-ẓriɣ ara. D acu i tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ fell-as? Lbir Muɛend Ṣṣɣir At Ceɛban, weǧǧhen-as deg mi taggara-yini. Weǧǧhen-as yiwen uxeddam, iɣzi-t-id. D'après akken i d-nnan, yekkes-d aṭas iqerray dinna, yekkes-d aṭas iqerray n lmujahidin zdaxel. Ur s-qqar mmi yenṭer, ur hellek deg wul-nnem. I usemmiḍ aql-aɣ neṣber, wala afransis bu lhemm. Ma nedder lbehja ara tt-nẓer. Ma nettcehhed Allah yerḥem, ma nedder lbehja ara tt-nẓer. Ma nemmut Allah yerḥem. A yemma ɛzizen ur ttru, ma d ṭṭar. A yemma ɛzizen ur ttru. Lmujahidin-agi, Muḥend Waɛmer d Lbacir, d yiwen qqaren-as Si Ɛebdelqader, la lkuptiyat tṣubb-d, tebɣa ad aɣ-d-tewwet. Muḥend Waɛmer d Lbacir ruḥen ssin akkin, ulin d asawen, ad iɣil qqaren-as ad nukebbi. Nekk xaṭer qqareɣ-tt-id i tmuccaṛin mi ara d-wten. Ass-nni ara d-tefhem akka, yid-i ttḥader iman-ik. Atan ad d-wten. Akken kan mi tt-walaɣ txeddem akka s yid-i kan, nneqlabeɣ. Aya, ǧǧiɣ abeṛnus, abeṛnus-iw ar tefdert. Aba nekki menɛeɣ. Umbeɛd widak-nni msakit. Awten msakit, yal mi d imi mubu. Après, nutni deg mi ten-nɣan, wwin-ten-id s lehwaǧ, kksen yid-sen. Tameddit-nni, d taddart-agi i tt-id-yewwin, tt-id-yewwin, kksen-iyi-ten, kksen-aɣ-ten. Sɣur yiwen umeddakel, ttruɣ ur t-ufiɣ ara. Deg wasmi nella meẓẓiyit akken i nettwarebba. Urar-nneɣ s leḥdaqa, ur nettemyexdaɛ ara, d ulawen-nneɣ zeddigit. Ulamma ngen deg lexla, nḍel tacḍaṭ ubernus. Yiwen wass yekker-d bu lǧihad, nuzzel nekkni d imensa. Tama i d-ikka leɛdu, nqubel-it, nqubel-it am yizmawen, ur nettwexxir ara. Truḥ-d terṣaṣt deg tegnaw, ɣer ɣur-s neɣ ɣer ɣur-i. Teɣli-yas-d f yidmaren, yeɣli f yiblaḍen, tasa-w fell-as tejreḥ. Iger-d afus-is ɣur-i, nekkini smuquleɣ. Ɛuhdeɣ-k a gma ur k-ǧǧiɣ, f nnif n tmurt ɛzizen, d ttar-ik ar t-id-rreɣ. Ass n lǧemɛa tameddit, mi teḍra twaɣit deg udrar Ukeffadu. Ayetma d zzan yerɣa s lgaz d lbumba, ur tufim ara d-neḥku. Nrupli ɣer tifra, nenwa-tt d ṛṛeḥma, nenna-yas ad nesteɛfu. Taṣebḥit ɣef 10, d ukerṭuc yebda, d lqaɛa terɣa, d lmuta tella, d imejraḥ awla. Tagi d lxedma n les Bleus. Fkan-d yiwet n lqwiya akked les paras, ṭṭfen almi d Port Guido. Rebbi lmeɛbud, Rebbi lmeɛbud, ad neḥya akal n lejdud. Rebbi lmeɛbud, Rebbi lmeɛbud, ad neḥya akal n lejdud. Ma mmuteɣ yexdeɛ faḥli, d lǧennet ar d ad tt-kecmeɣ. Ma mmuteɣ yexdeɛ faḥli, d lǧennet ar d ad tt-kecmeɣ. Lmalayka d tiɣret fell-i, d udem n Rrsul ar teẓra. A leḥbab, ur ttut fell-i, f Lezzayer ṛṛuḥ-iw sebleɣ. A leḥbab, ur ttut fell-i, f Lezzayer ṛṛuḥ-iw sebleɣ. A leḥbab. Nekkini dinna deg lḥebs, ttcewwiqeɣ-asen-d. Deg lḥebs, deg wakken-nni, ay d-sekren tlata, rebɛa tsumtiwin, ad sen-ttawiɣ nnacidat. Ssedhayeɣ deg leḥbas. Yella tameṭṭut, Rebbi yeɛni meskint. Atan ayen yessexdem Lezzayer, ayen yessexdem deg lxir, ur s-tettarra ara deg wayen yessexdem Fransa deg win deg les tortures. Tameṭṭut skantin-tt meskint. Atan, mačči d ayen ara d-ihder yiwen deg wayen yessexdem. Wellah, ad ṭṭfeɣ deg udrar, ssun-iyi ddwa, ccɣel, winna, ccɣel n ljabil. Imeẓẓuɣen-iw sellen, ad hedreɣ, ur d-heddreɣ ara. Ddmen-d ltiyuf waman, semmer-iyi-t-id armi d-kewleɣ. Fransa tewɛer. Fransa tewɛer. Acuɣer i s-nniɣ akka tura? Nniɣ-as Fransa d taɛdawt-nneɣ. Nniɣ-as ass-nni i d-aɣ-teḥkem, d meɛzaha deg-neɣ. Ɣaḍen leǧnud yemmuten, tura d iḍulan-nneɣ. Tura ttawin-d lxalat-nsen, uɣen-tent d tiṛumyin. Tiṛumyin. Nniɣ-as Fransa d taɛdawt ḥesri. Ass-nni i d-aɣ-teḥkem, texdem deg-neɣ war nelli. Ɣaḍen leǧnud yemmuten, tura rran-aɣ-d xwali. Tura mačči akken uḥezben, nnif yif-it uṣurdi. Tura nnif-nsen ḍeggren-t, yif-it uxzan, ay igaten yakk yemmuten akk, ur ken-bdur ara msakit. F nnif n wakka, wwin-asen-d kullec, banen-asen-d kullec. Lɛahda d asṭuḥa, lɛemr-is 20 sna. Yekka cehrayen wa yenṭiq, tariḥt-is maččina. Amek ara teṣber yemma-s, tuzya-s deg lǧameɛ i tella. Yemmut wemjahed d asṭuḥa, lɛemr-is 25. Yekka cehrayen ur yenṭiq, tariḥt-is am tẓurin. Amek ara teṣber yemma-s i yesɛa gma-s yiwen? Lezzayer d tamurt-nneɣ ad tt-id-nerr.